Good morning. Ito'y parokya tayo. Idi kasangsangpet ko. Nag-congress tayo. Tinakwat tayo ti madama sitwasyon ti parokya. Kagapot na tinakwat tayo, no anya ti maibagay a programa nga mai-apply ta narigat no agkop-kopya ka ti programa nga i-apply mo takasla ka labing mulod ti postiso nga isuot mo haan nga nakarukod para king ka agkalaw-kalaw wenno manag wenno madi kay dinalpas nga naduktalan ti kasasaad ti parokya adu dagiti challenges adu dagiti mapa-improve adu madagiti pagpigsaan na nagcommissioning tayo. Kada di kanya-kanyang akem iti daytoy nga simbaan haan nga bukbukodan amin ni Apopadi. Adda Apopadi nga mangmisa, adda acolyte nga tumulong communion ministers, adda agibasa dagiti nalaing nga agibasa, adda agkanta dagiti nalaing agkanta, agtukar, iti nalaing agtukar, adda agdekorar, talent data nga haan nga ammo ti amin. Adamat agdalos mga iwan ka dagiti sanikwa ti parokya adda dagiti agakem ijay gimong adda agakem iti sisa kanya-kanyang akem pagtitipunan ngem ti ibagbagak idi adamat minister ay akem dagiti ay agkolekta dagiti parakol kolekta kakunak idi ti pilyon nyo kuma nga parakolekta dagiti dadakkel ti bagina haan nga daytay kasla agsarot nga apo bakit nga di na pay maawit di jay dandani na pay nga maidanon di jay pagkolektaan jilikoden no inikkan dati barya ay kana idaramudo man nalpas to ti misa di pala nakakolekta ta di makapaghaan nga dagiti piman madatay duduwa mo ti angis nan dati apan nyo ited kunak ti para kolekta ko ma dagiti kadadakkelan ti bagi ayan nyo tanuhaan nga mangtag lo nung taga talaga nga dati kigtoten na ko madayay uno saan dagiti mangutang amoy dagiti mangutang nga kaarubayo nga haan na ka nga sardayan aging gana nga di mo ikan ngulan puri tayo tapno laeng nauma ka nga mang nauma kan ikamon tapno malpas ta agawi kasjay ko mati kakulit na ko madatang agkulit tay talaga nga maluman kay your oray na non kuno saan ti kumalaan nyo nga para kolekta nagitay chismosa napiyata no nakita na dyan mo ko oy amuyo at dapay ladtoy na ipadamag na nagbasiting kolekta na una na tres dagiti ko mati para kolekta kung kunak daytay talaga nga dagiti naguyong ka dagiti talaga nga daytay kakulitan nga mangutang tapno talaga nga mangted wenno nagya chismosa tay padamag na no dakkel wenno basit makamo kay biag yuntan nga kung kunak mo laki di dayjay ang depende mo jag gaputi puso apay nga daytoy ti ibagbaga tayo apay nga daytoy ti ibagbaga tayo kitaan nyo ti libro ay ti surat ni San Pablo kadagiti Hebreo kunana dagiti papadi ti Hudyo inaldaw da nga agidaton iti agidatag ti daton iti altar pagsopapak iti basol dagiti imbaga ni dagiti surat kadagiti Hebreo. Most probably nga rod dagiti kasurat ni San Pablo nga kunana dagiti papadi kanayon da nga idatag ti daton pangsopapak iti basol isugarod nga iti templo di sango na adda pagsukatan ti kwarta adda paglakwan ti pagaw kalapati baka isu da ti i-offer da idaton da tapaya pagsopapak pangdalos kadagiti basol no sing-sing ko ta inted mo umanay nga tama nga pagdalos ta kinachismosan dayta adda nakaabay ko idi nga nakimisa kasladon niya sika dadakkel ti aritos na nagpintas nagseksi nagngina jibag na anja mo ay jibag na ka nangina ngam class N samot laki di original pero orderan nyo online
Nangina ngam ididaton amoy ting kastana inalo na di pitaka na tanagaduma nga pitaka sipsiputak nga rod. Amoy ti inted na pinili na dagitay nangingisit abarya dagitahan na kay kayat. Allah ko maibagay nga tajidaton na datoy. Kakuna dati pamati dajidaton mo pang supapak iti basol. Ngam ti kunana ti surat kadagiti Hebreo haan datayo nasupapakan ng tibasol ti kangrunaan nga adaton nga nai-offer iti altar ni Apo Esos nga ison tinang punas tibasol ti entero alubong. Na idatonan iti altar ti kangrunaan nga adaton nga babaan ti dara na pinunas na namimpinsan tibasol iti lubong. Iso dayta ni Apo Esos. Ti kanginginaan, kapapatgan, kabibilegan adaton nga iso nga na indaton na tibiyag na tapinunas ng tibasol. Although ore na bunyagan tayon, di gamin pan nakabunyag tayo, pinunas na tibasol atawid. At dalat tamo di personal abasol tayo nya. Kalpasan nga napunasen, at dalat ta, ngam agtultuloy lata amang punpunas. Taadda ti sakramento ti konpesar, dahito na santon amisa, mapunasin na dagiti nalalagan abasol tayo. Iso ti kangrunaan adaton, iso ti kapapatgan adatonen. Katat nga rod, anya nga rod ti mama ay dagiti daton tayon, anya nga rod ti purpose na dagiti daton tayon. No haanan nga pagsupapak iti basol, taday daton mo katalaga, ang haan nga umanay nga pagsupapak ti basol, no alaam di gatad ti basol. Nga insalakan ni Kristo. Anya nga ti purpose nan. Na ipangato ti levelon ti daton. Haanin nga pagsupapak ti basol. No di pagyamanen kadagiti grasya, bendisyon, parabor ni Apo Diyos nga ipapaay na kanyam. Iso nga no agdaton kan, pagyaman mon kadagiti di tay maggebgeban nagado a parabor ni Apo Diyos kada tayo. Pagyaman tayo, no, kas ano ti kinamanagayat ni Apo Diyos kada tayo. Kakungkunak, kas ano nga tamo di puso tayo nga agyam-yaman. Umanay nga ta, di itid tayo, no, daddo mga rod ka, kaslahan nga maibagay. Kunak pa'y nga luklukwan no dadduma ka, lugi pa'y ka ti simbaan no dadduma. Napaya, siyempre ginatang ni mo Diyos dyan, nagkomunyon ka, hindi ka mo nang tad. Taga-sabali ka pa, may ka pa dito yung parokya, may ka naka-aircon ka pa, mo, nagmayat pa ita, pa-aircon mo, hindi ka mo naalugi. Di ka pa yung nagyaman nga mahala, di tayo mahusga antipuso titong galmay, sangam ibagbaga na dito yung kakabsat. Dito'y dato ng tatanhaanin nga pang supapak tibasol, kunan ni dito'y surat kadagiti Hebreo, no di datan inga to tayo, maysan apagyaman, kadagiti parabor, ken imbag, ken grasya na. Iso nga dahito nga makadomingo, anya dagiti grasya nga naawat tayo. Dahito abulan, anya dagiti bendisyon nga naawat tayo. Sa baliti, taiting apo pag dunumaan tayo, taiting, abang mo dayahan nga pagyaman ti taiting, ulit-ulitin tayo. Ti taiting abang, kala ko man nakitalong ka di daga, iso ti abang mo, dahi taiting mo. Apagkapulo ko na nangarod. Kano abangan mo di grasya niya po Diyos, talent, the work, the help, di pagtrabahoam kano bigbigam ako kunya po yung taiting abang dayjay. Ti pagyaman sa bali, gaputi addo ti bendisyon na kada tayo, iagrag-o tayo nga pagyaman. Kasla ko maji pakitaltalunam, no manos ako jay apitem, adda bingay na di akin daga. Legal dayjay, awan ti question na di ta bilangan tayo nakalegal. Ngam na adamos sa bana, wano inikamot ti lapat, dayjay daga. Ke adula unay dayjay bendisyon nga naitid na naawat na ingkamet ited pagyaman mo met. Dayjay nang ipabulod ti daga kan kas mo sa bali jay pagyaman ta adu nga ti bendisyon. Katatain nga to tayo dagitoy pagyaman. Nisuti kong kunak. Wen adda karbangam nga han nga agyaman kini Apo Dios no awan ti grasya nga naawat mo. Daytoy nga bulan wenno within a week. Baliktaden tay kuma. Dagitay kumahaan nga agdaton,
Handa ko mamabindisyo ay adda may nga padi nga nangiyangaw ko nana. Dagiti hang agdipong torom tatangatawan awan ti apit iyo into next year kunana ko nagbagyo. Nalayos dagiti nagaburan dagiti daddo mga ang angaw na laki di nga maam mga kasjay. Ti bagbagana dito kakabsat no bigbigam dagiti grasya ken bendisyon na damor nga agyaman ka kini Apo Dios. No mabigbig mo dagiti parabor ni Apo Dios king ka agyaman ka kini Apo Dios. Kit-kitaek nga rod kit-kitaem mi nga rod no obserbarin nyo. Idi nagpandemic kuna tayo marigatan tayo. Kuna tayo naggado ti ma-deprive kada tayo, nakaarari tayo ti ayuda. Makiap-apa tayo ti ayuda ngam kitaan nyo naggado ti nagtader nga balbalay kada establishment. In 2 years hanyo maobserba dayay. Naggado uray kuna na nga addarigat tayo, addalat ta grasya na nga sumukat. Addalat ta bendisyon na nga umay. Kano mabigbig tayo dayto yan, dakkel agrasya dayto yung kakabsat. Kamaudyanan nakin kang runaan na unay. Agyaman at nga may ikat dato yung uyot. Kang runaan na unay, ni Apo Jesus nga naidaton iti altar, iso ti kadakkelan a pagyamanan tayo. Insalakan na tayo, parparaburan na tayo, benbendisyonan na tayo, dinalusan na tayo. Iti altar ni Apo Jesus. Inted na ti bagina. Tapno laeng maitanok tayo ta na ilumlum tayo nga ruti ba? Saan tayo makaalot-ot no awan isuna? Kaday ta tinakdakkel nga pagyamanan tayo isong ano, adda pamatim kini Apo Jesus. Kitaan nyo dagiti na ununag ti pamati da. Itid da nga agserbi para kini Apo Jesus. Kadagiti tattao na. Adda agpadi, adda agmadre, da kayo mga dadu mga naganak, nagimot kayo met. Tagisayangan nyo mo datagwapo nga anak yo nga agpadi ti magkayat yo kaday tay karuprupak launay nga rusping giti ropa na abi nga iso nga adda namang idaton na naununag apamati idaton da bagi di anak dan pamilya dan tapno agserbi urayhan laeng mga kinapadikin kinamadre ti pagyaman tayo di panangited di bagi nga agserbi ti itutulong ti panakaiwaragawag ti ebanghelyo. Uray ko na mga awanang katikwarta, ado ti mabalim mong gifted to give ko na nangarod. Naparaburan tayo, babaan ken Kristo iti pamati, iburay mo mat, panawan. Ikam ti panawan ni kabsat mo. San ni kwa, no mabalin, no matulungan ni kabsat mo. Mabalin nga pagsupapak ti basol, ti act of charity niya. Ing katumulong kini kabsat mo, agkasapulan, mabalin din niya pagsupapak. Haanlaan nga dito yung altar. Tauras mo nga makidanggay, tumulong. Tatag-host tayo ti kwa. Vicarial Christ the King in Tono Domingo. Taras Diocesan, ejay San Isidro ti pakaramidan na, gapot ay parit na mahantay makapan amin. Ag-host tayo, gapot adili ti hermana, ejay ti pakaramidan na. Haangantay tumanlaangan nga mapan datay pa lang pumarukit apan agpit-picture tatam la makita no anya dayta nga Christ the King pakaaramidan haan no anya di maisaranay no anya di maitulong no anya di maiyarayat tayo tapno na pinpintas dayta nga celebration aramidan hantay nga ibaga nga dili met ti host iso makaamudan madi dayta nga attitude iso dayta panangisagot ti bagi tapno agbalay gid dayta mission tayo. Tapno umato ti kalidad ti pamati, kumato ti kalidad ni kabsat mo iso daya ited mo daya bagim. Iso nga naawat tayo ti kangrunaan adaton, anya mo ti iso papak mo iti dayta kangrunaan adaton ni Apo Jesus. Mariri na ka din ni kabsat mo nga si kaagyam-yamang kakadagiti parabor na. Mariri na ka din dagiti kakabsat mo nga si ka ado ti bendisyon iso nga naparabor kamot kin ni kabsat mo. Namunuti ko na ako na kita nyo ti tao nga managkamkam. Amoy ti saong agkamkam? Dito agala? Kaya nakisunalaeng, bagi na ti daga, bagi na ti lugan, bagi na ti sanikwa, bagi na ti kwarta, kitaan nyo. Handa na ragsakin, damor nga rumigat dahi nga biyag. Ngam dagiti na parabor, dagiti na ayat nga tumulo, kitaan nyo. Hanga baybayan ni Apo Diyos. Dagupon tayo kakabsat, ti daton hanlaangan nga pagsupapak ti basol.
pagyaman kini Apo Dios. Kanya ti pagyamanan tayo, naawat tayo ti kangrunaan adaton ni Apo Hesus. Kagapuday tanga ayat na kada tayo, anya mo ti isopapak tayo, kadagiti kakabsat tayo, anya mo ti pagsopapak tayo keng kuana.